Menen ɗoo, na fii seytaane on tun, ɓuuri men ɲawnday. E affaire faiblesse sexuelle, hara ko sabu mun ko ɓanndu ndun nawni. E affaire ka seytaane yiɗi, e ko jilli nder ton, e conséquence ko ɗi yaltinta e ɓanndu. E wano no anndirɗon ɗoo non, o hijaama, o humbutugol, hara ko ɗi aalaaji ɗoo. E fii kulle reedu, fii lekkele gastrique kadi no woodi, e fii infection ji, woɓɓe kadi hara ko dewle ɗen sattiri ɓe. Hara no woodi ko bloki ɓe ka dewgal maɓɓe. Soit wonugol ngol wona problème, maa ɗum a arɗo o tawa no bonay ronka laataade, ɓay ɗen anndi jannul ashik no woodi, jinnaaji nanngirayɗi rewɓe ɓen sabu yiɗugol ɓe, ɗiɗo no mari lorraaji ko lorrata debbo, maa lorra gorko, hay si ko njaatigiyaagal lorra e gorko, maa dewgal sunna e farilla. Men recevi sifa ɓen ɗon yimɓe ɗoo bus, alhamdulillah, machallah. Bii law ko mi ɲawndoo, miɗo woowi géro ɗi sifa ɗi kaaji maa ɓurɗi. Déjà sabborde suumayee mi géri ɓurɗo o kaa e faatunde goo wannoonde telen kadi Dixinn ton. Tawi ka faatunde rewɓe arnooɓe wullugol faatunde ɓe o, ɓurɓe ɓe yana e faɗɗe, ɓurɓe yana e faɗɗe, haa quartier on inna o ɲanne no ɗon. Mi yi'i ɗum ɗon, min ni non, non, ɗi ɓee ɗoo, seytaan tun hippii ɓe. Nden ɲande ko ɓuri yimɓe 20 yanno e quartier on si ɓuraano. Ɓay mi moccuno ɗon haa daande hannde fof urki. Inchallah, haray on kaa ɗon tawno mo compliqué ɓuri kaa on kenien. Kaa on kenien, selon golle amen e alhamdulillah, machallah, ɗum na kaa ɗumanniiɗo haa no ɲawndo heña, kono ko jamaa on a woni anndaa fii mum haa no woodi kaaji compliqué ɗi ɓuri kaa kenien on. On ka kenien ɗon, ɓay to ɲawndi ɗum ɗon. On ɗon ko publicité o ɓuri ɗuuɗo, kaa kenien ko ɗum. E nafoore heɓuɗon ɓawto ɗum ɗon. Ɓay ko fii Allah waɗirno ɗon. Wano buy ɓe considérano, ɓe considérano ɓe ɓen. Ka golle amen. Considéri. Buy, puisque ɓen tigi ɓay mi daar mi tawi jaka, anndi hari jakaari men considéra ka woɓɓe arno kontuno men goɗɗum goo. Wano quartier ko mi woni ɗoo ɓay bureau an gooto no ɗoo ko wonɗen ɗoo ni. Ɗoo nde nokkuure ɗoo fof mi yaali sina considérɓe lan tun woni ɗoo. E ancien client ɓe an, e patient ɓe nokkeeli goo, woɓɓe no addude hay nawnaareeji mum simple goɗɗum tawata hara sarahata woɓɓe hara ko laptaan simple ɲawndata ɓe. Tellement que considération on jooni waɗi, alhamdulillah, machallah, min na ɓe, a, ɗon ɗoo na affaire seytaane, puisque menen ɗoo na fii seytaane on tun, ɓuuri men ɲawnday, e affaire faiblesse sexuelle, hara ko sabu mun ko ɓanndu ndun nawni, e affaire ka seytaane yiɗi, e ko jilli nder ton, e conséquence ko ɗi yaltinta e ɓanndu, e wano no anndirɗon ɗoo non, o hijaama, o humbutugol, hara ko ɗi aalaaji ɗoo, e fii kulle reedu, fii lekkele gastrique kadi no woodi, e fii infection ji, woɓɓe kadi hara ko dewle ɗen sattiri ɓe. Hara no woodi ko bloki ɓe ka dewgal maɓɓe. Soit wonugol ngol wona problème, maa ɗum a arɗo o tawa no bonay ronka laataade, ɓay ɗen anndi jannul ashik no woodi, jinnaaji nanngirayɗi rewɓe ɓen sabu yiɗugol ɓe, ɗiɗo no mari lorraaji ko lorrata debbo, maa lorra gorko, hay si ko njaatigiyaagal lorra e gorko, maa dewgal sunna e farilla. Men recevi sifa ɓen ɗon yimɓe ɗoo bus, alhamdulillah, machallah. No woodi ka ɲawu ɲanne ko hibbotoo e goɗɗo bonna programme makko on. Wano no ɓe inniri non, "Al aynu wal hasadu tusraqu saada wa tu'limul jasadu wa tu'zi ruha wa tumradu sahiha wa tufarriqu zawjan wa tusabbibu al junun." Ɲannehu no bonna jam goɗɗo. Tawa yiɗi alhaali on no moƴƴunoo, bonna few. Ɓanndu ndun nawna, hara ndu sellunoo. Ruuhu on, comportement hara no moƴƴi. Peewal no woodi. Neɗɗo déborda few, murta. Jam on iwa, cellal ngal, mbawloodi. Mbawloodi ko innete ko mbawloodi cellal timmaango neɗɗanko ngon ka tere hara no woodunoo ɗum ɗon fow heɓa problème, soit accident maa ɓoylaango, maa o tigi heɓa feetere. Maa o tigi serta e ko duwanoo ka sertude e mum, soit ɓeynguure nden, maa mbarimɓe ɓen, maa fonction on, e sifa wano non. Ustaz, mi faalaa ma humpitagol ko honno o tigi humpitorta on? Bon, hara en accitay numéro WhatsApp on. Sifa mo. E ko 620 70 76 06. Ko ɗo woni numéro WhatsApp amen on, 620 70 76 06. Amma numéro appel on direct haray ko 620 612 21 21 20. 612 21 21 20. Donc appel direct. Accitirɗe WhatsApp on ko fii wonɓe ɓen ka yaasi. Tawa ɓen ɗon kan no noddude, tawata hiɓe maapi moƴƴa. Haray kumpital weltanike on ko jaɓuɗon ko yentini. Naam, onon kadi o weltanaama, jamaa on no hooli on moƴƴa. Golleeji mon ɗin e leydi ndin, yimɓe no teddini on. Ko humputuɗon taw o, hay si tawi onon no laaɓani on naa goonga, yimɓe ɓen ƴettay. Tellement que ɓe no hooli on. Haray si woni haa neɗɗo Allah subhanahu wa taala teddiniri mo non, ɓay na no woodi buy humpitayɓe. Wano min si mi connectike ɗo, no woodi woɓɓe si mi yi'i ɓe, mi feƴƴinay. Min na goɗɗo e ittanan ɓee ɗo, mi faalaaka mi e ɓee ɗo wonugol amin. Kono si mi yi'i kumpital no addi goɗɗum, mbuuɗi am buy ko ɗon ñaamoto. Machallah. No woodi ka sitiji seeɗaaji fii ɗum. Haray ko yo on ɓeydu golle moƴƴe ɗen. Kala ko annduɗon nafataa leydi ndin, janfano e nder mum. Mi torki on, mi jeeji on, ko ton ukko e mum. Teddungal goɗɗo e barki, ko e peewal ngal. Wa in qatalaka ahlal arda. Hay si yimɓe leydi ndin fof haɓiima, si tawiɗaa e hoore jam ma, sa taglibuhum jami'an. A foolayɗo ɓe fof maɓɓe. Allah foolin en. Amin. Haray waɗa e du'a, inchallah. Inchallah. اللهم رب الناس، آمين، أذهب البأس، آمين، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. آمين. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا تجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم إني أعيذهم بك بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.